Чебересь урамъёсмы, кыӵе шулдыресь вож садъёсмы, котькудын чырдо уӵыос, чебересь шулдыр гуръёс. Ой, гуртэ, вордскем гуртэ, сюлэмы отчы дыртэ, сяськаё возьёс вылтӥ туганэн пӧръям потэ. Ой, гуртэ, вордскем гуртэ, сюлэмы отчы дыртэ, сяськаё возьёс вылтӥ туганэн пӧръям потэ. Нокытын ӧвӧл таӵе гуръёс, ми палан кырӟаськод, калыкъёс. Гурт дорам куке мон вуисько, ас понна мон кырӟасько. Ой, гуртэ, вордскем гуртэ, сюлэмы отчы дыртэ, сяськаё возьёс вылтӥ туганэн пӧръям потэ. Ой, гуртэ, вордскем гуртэ, сюлэмы отчы дыртэ, сяськаё возьёс вылтӥ туганэн пӧръям потэ. Ой, гуртэ, вордскем гуртэ, сюлэмы отчы дыртэ, сяськаё возьёс вылтӥ туганэн пӧръям потэ, сяськаё возьёс вылтӥ туганэн пӧръям потэ. Так, раз, два. Раз, два. Монэ кылӥськоды-а? Отпишитесь, пожалуйста. Привет, привет. Общаться можно, наверное, без камеры. Вот, озьы каром. Даже. Есть. Йоу, здорово. Ща кӧня ке, может, кылӥськоз звукез. Этот ещё. Мон параллельно учкисько. Кылӥсько ай, кыӵе кылӥське. Чорта эшъёстэс. Окей, вроде ваньмыз нормально, ваньмыз кылӥське. Сейчас единственное, чат проверим, шудоны. Опа. Давай лэсьтом. Та палаз кытчы ке татчы. И ваньмыз умой луоз. Надеюсь. Если что, чатэз урод луиз ке, вералоды. Так. Слушаем дальше. Богдан, привет. Как дела? Уроктэ лэсьтӥд ини, всё? Кирилл, здорово, здорово. Кирилл, погоди, тон этот, мотоблок? Надеюсь, тон чырткем, чырткем пиос. Здорово. Ты Марти. Сразу шунды карыны мыным потыны кутскиз. Богдан, Кирилл, ещё кин ке но. Куризы ке сейчас. Пиос молодцы. Куризы раз-раз, резко. Таша! Двоечка. Раз, два. И всё, татын ини. Мукетъёсыз ма каро. Так. Пару сек мон ещё этот. Сейчас в телеге гожто кружок. То, что этот. Стриминг. Ае, ае. Ой, блин, маке. Урод. Освещение. Ае, камон. Стримить тӥсько на удмуртском. Вот. Эшъёс, витисько тӥледдысты. тани татчы. Так что ӝоген пыре, быстрее заходите, стрим начался. Всё, давайте. Окей. Погоди, погоди, сообщение малы уг поты. Музыка громкий. Сейчас, пару сек. Правильно. А, то есть монэ уд кылӥськы нормально. Так. С чатом ещё проблемы. Сейчас, пару сек. Буквально так, музыка, музыка. Ещё тише, Богданлы уг яра. Ой, блин. Кызьы ке тазьы, наверное, нормально. Так, сейчас шудонын чатсэ воштоно на чуть-чуть. Так, мон маке, кызьы ке это. Али музыкаез нормально луиз? Ща, пару сек, пару сек. Татын просто чатэз тани тӥяськиз, обновить тоно. Окей. Так. Отдельной сцены. Так, так, так. Кытын вал со табере? Сюда. Копируем. Вставляем. Так, так, так. Ой, яра, яра, шуыса. Ой, яра, яра, яра. Прикольно, удмурт стрим, да? Музыка сыӵе. Так, окей. Ну-ка, чатэ гожтэ, пожалуйста, кин ке кыӵе ке кылъёс. Типа, йоу, чувак, здорово, как там? Или маке, просто маке гожтэ, что тӥ татын. А мон пока груша сиё. Кӧня ке хрумкать то, АСМР тӥлед. Так, чатэз маке уг адӟиськы мон. Оп, оп. Музыка громкий. Приятного аппетита. Тау бадӟым. Приятного аппетита, ма шуиськод? Не понимать карисько мон тонэ. Ой, ческыт грушаос, ческыт. Вообще, кайф. Так. Маке мон ӧй вала. Шудонын чатэз. Так. С чатом чё-то не то. Сейчас, пару сек. Выльысь. Богдан удалитьтӥз просто. Ческыт вет кошкиз, просто удалитьтӥз ӟучсэ и как будто нокин но ӧз адӟы. Ладно. Так. Сейчас. Так. Так, тут. Ма, блин. Неделю ӧй пыра татчы, йыпумен сураськисько ини, капец. Куке ветлӥ, одӥг но ӧм тодматскы, сьӧд йырсиё казак. Блин, прикольный кырӟан. Качает, слушай. Сылэ но ачиз бигер вылэ. Так, так, так. Ай, сураськи. Окей. Кин татын вообще? Мотоблок. Так. С чатом чё-то не то. Так, это у нас... Знаете почему? Мне кажется, валай. Ю, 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 кытын но ю. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Убуту пуктоно везде просто. Шрифтсэ. Не понимает этот удмурт кылъёсты. Убунту. Ща буквально чатик восстановим и кошком. Дотаен нырысь. И, наверно, Дотаен гинэ пуком туннэ. Может, дальше учком. Кыӵе шудонэ потӥз. А теперь чуть-чуть воштӥсько. Маэстро. О, вот, всё восстановилось. Найс. Хакер, потому что. Всё, кин пыриз, пыриз. Ойдоте кошком. Доте. В дотю. В дотю. Единственное, чё, шудонэ пыром. А мон пока груша сиё. Ну, повыли шудонэз. Ой, ческыт, ческыт, ческыт грушаез. Только маке поиск сети не происходит. Малы? О, наконец-то. Сейчас звукез кыӵе мар шудоно. Да го-го, только мон соин шудэме ӧвӧл вообще. Так, музыказэ кӧня ке шудонысь пичигес каром. Обслуживание магазин, где это? Настройки. Звук. Давай ещё потише. Где-то так, наверное, сойдёт. О, вите, вите. Эскертом туннэ вераськыны мукет чувакъёсын. Кудъёсыз татын. Кытын но со? Голос, голос в команде М. Запомнили? Так, а теперь звук. Раз, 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 раз. Раз, два, раз, два, раз, два. Текущая громкость. А кызьы золгес сое стримын али туж зол кылӥське, наверное, а татын малы сыӵе ляб. Одӥг, кык. Одӥг, кык. Нет, не то. Общая. Речь юнитов. Окей. Одӥг, кык. Одӥг, кык. Не, не то. Звук в фоновом режиме, стандартная мелодия. Ладно. Играть. Найти игру. Let's go, guys. Фу. Кошким, эшъёс. Так, Паджерс, Паджерс, Паджерс. Кызьы соин шудоно вообще? Мон вообще уг тодӥськы, ма солы бичано, типа. Ну, если сое али сразу ӧз ке кутэ, то мон куто сое. Ваша очередь запрещать героя. Снайперез запрещаем. Осталось 5 секунд. Кытын но пудге, пудге, пудге. Опа, кутӥ мон сое. Так, а чё? А, сое запретили. Ми сое кутыны ум быгатӥське. Так что маке мукетсэ. А, нет, со противникмы милям. Сое кутӥзы. Ну, как обычно, короче. Сое куто. СФС куто обычно. Снайперез куто сразу. Осталось 10 секунд. Поэтому учкиськом со пике. Осталось 5 секунд. Маин милем удобно соослы шудыны. Мон малпасько, мон малпасько. Давайте Гримстроук, как обычно. Саппорт. А, ладно, татчы. Грим. Просто, а, можно вал этот, короче. Пудж. Видишь, со самый умой шудӥсенэ, самый лучший игрок. Опа, а мон тани, тани мон ссылка. Чеберистой, да? Ну, что, не чеберистой, мужик, сыӵе учкы. Учкы, сыӵе, блин, грозный. А кыӵе ветлэ. Приготовьтесь к битве. I insist. Лоба пудъёсыз ӧвӧл. When talking about the bag, so I'm not gonna do it. Before the ink sets. Опа, опа, опа. You could rest assured that these here proceedings are absolutely in the bag, which has furthermore been stashed in a lockbox and buried in a secret cave. Well, now. Так, сейчас кырӟанзэ кысо ай. Уд удмурт кырӟанъёссы. Потому что соос мешать-то гинэ пока. My time comes. Одӥг коньдон кутӥ. Theirs comes to an end. Ладно, нормально. Тӥр басьтӥсько. Вард. At last. Наверно, пока просто татын пуком. Effortlessly. Гокат кузя пуджа. As expected. Чатын просто нокин но номыр но уг вераськы. Meant to be. Forward. Come closer. Willingly. So we begin. That was a practice shot. Memory serves. Так. Со кӧняетӥ ини стрим. Если честно, за неделю кыкетӥ. Просто субботаез витько, выходной. А ми али под Ганькова шудӥм, кстати. Что ты делаешь-то? Сейчас, вите. Эскертом, чырткемаськын удмурт кылын. Чырткемесь, эшъёс. Unburden. This way now. Раз, раз, меня слышно вообще? Да, да, слышно хорошо. The line is true. О, кылӥське пе. Прикинь, удмурт сямен вераським соин. Фу, блин. Вот этот керпотонэз быдтыны можно. Steady grace. I have become the way. Просто пукиськом. Well now. Так, Падж, видимо, валаз то, что отын вард вань. Зачем тебе крипы, чё ты вообще делаешь? As I planned. Просто ветлом тазьы. Nothing wasted. Фигачим сое. А вот Падж вылэ подставиться кариськыны. Просто гонять, тебе больше ничего не надо делать. I set my brush. Так, нормально. Опа! Так, бабка молодец. As befits my... Yes. Умой сылэ пока. Так, милем только кулэ тапок басьтыны и... Going. Ми тангус сётом солы, мечисько шуыса. Так, кыӵе кырӟан Ганьковлэн вал? Ой, кызьы вал? Okay. Ну, кудӥз ке но, короче, солэн вал. Отын ещё солэн соиз вань. Клипез интересный. Надеюсь, умой вал. Так, ми пока прикалываемся, соос типа уг валало. Meant to be. Сейчас бабушкалэсь юало, кызьы со шудоз. Бабка. Так, ой, не то. Бабка, ты как собираешься? My eye turns. Физический? All right. О, прикиньте, вераськисько мукет геройёсын. Forward. Ай, ладно, просто саппортим. Походу. My brush. О, Паджес, Паджес. Чё-то слабоватый Падж, что. Ну, бабка молодец. Yes. Хоть себе танга, что ли, возьми. Ой, тебя скоро так убьют. Memory serves. Можем? Steady. Ладно, ладно, фарми. Молодец, что могу сказать. Yes. Фарми, фарми. The line is true. At last. Так, а тӥ кылӥськоды этот чатэз, шудонысь чат? As expected. Чат, тӥ кылӥськоды вераськемзэс шудонын? Этот, если. Death imitates art. Так, мыным уг яра то, что Падж ушёл. A coat of armor. Moving. Stroke of fate. Хорош, хорош. Хорош, хорош, бабка. So we begin. У меня танго только. Willingly. О, прикиньте. Вераськисько шудонын. Офигенно. Так. Хикстар скачивал доту, шудӥ, на следующий день удалил. Игра для умных. With dripping brush. Да не, ты чё? Опа, Паджерс мынэ. Вашу центральную башню атакуют. Скорее всего, валаз то, что мон вард пуктӥ шуыса. Силы тьмы укрепили свои сооружения. I see where this goes. Вашу центральную башню атакуют. As I will. Так, милем кулэ, короче, вот нул талисман. И будем фармить на блинк. Okay. Yeah, no. Ой, блин. Смоук несколько штук. I set my brush. Упаляй, вераляй. I paint my way. Nothing wasted. Блин, отын этот шудэ. Самый неприятный, наверное, герой, Арк Варден. Yes. Самый неприятный. Блин, вардмы быриз на татын. I'm something of an artiste myself. As I planned. Тихо, окей. Пудж вообще руками не попадает. Чё за... Да тихо, тихо, тихо. Вашу верхнюю башню атакуют. Something come to me. Вашу верхнюю башню атакуют. О, изи, изи. Disgusting corpulence. Сюда. Well, now. Просто матур тосос. Но милям Вашу нижнюю башню атакуют. Самый фиговый Арк Варден качается по полной. И, скорее всего, ми та шудонэз келялом. Милям пока ноль смертей, но Окей. скоро со озьы уз лу, мыным кажется. Потому что со чувакез остановить тын, со доры лыктыны нормально уг лу, километрын со каре. Кызьы жугиське, короче, на километр, а мар-а. Сылэ и просто накидывает. И со ультэз вань ини, да? Ми солы номыр но карыны ум быгатӥське. Fine. Fine. Так. I see where this goes. Мон смокуюсь и просто вардить тыныко. Эскертӥсько хотя бы. Steady, Grace. Надеюсь, смок не спадёт. Willingly. Кем бы забанить тогда? I like to see what I'm working on. Effortlessly. Не-не-не, плохо, плохо, плохо. Memory serves. Well, now. All right. Before the ink sets. Вашу центральную башню атакуют. At last. Ваша центральная башня разрушена. Но, чуваки, хоть маке лэсьтэ. Мон уг быгатӥськы кутскыны. Просто каждый отдельно ветлэ. Meant to be. Yes. I insist. As I will it. Просто мон номыр уг каркы. Ни драки, ничего не происходит. With dripping brush. Пойду качаться, значит. Надо подкачаться, надо подкачаться. Deathstroke. Run all you like. You'll know when it's time. As if they could stop me. Ну, молодцы, только кошки. Forward. For my coffers. As I planned. Okay. Вашу центральную башню атакуют. Мама Руси, вот это ульта. Дорогой дневник. Чё? I paint my way. Nothing wasted. Perfection. Одӥг, кык, куинь, нёль, киз пулысь усиз пушмоль, сое нуиз паськыт нёль. Well, now. Опа. Your light lied. This will not stand. Don't rush me. I can't do more. The revenants of my Ой, плохо, плохо лэсьтӥ ваньзэ. Так, давайте удмурт кырӟан кылӥськом кыӵе ке. Ютубын кыӵе ке подборка одӥг чуваклэн гинэ вань, что трос кырӟанъёс мыно. Вашу верхнюю башню атакуют. Оп. Вашу нижнюю башню атакуют. I wasn't expecting a challenge. Вашу верхнюю башню атакуют. Ой, блин, Арк Варден отын, капец. Богдан Панцарь. Вот это. Ой, ой, вообще телепорт зӥби. Ой-ой-ой. Плохо лэсьтӥ вообще. Ой, фу, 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 синъёсы ик маке луизы, капец. Так, не, а подумал, что шаришь, мон только в Майнкрафт шарю, Майнкрафт топ. А вот, чуваки, не шарю в Майнкрафте вообще. Чё, куда отын? Опа, сори. Так, давайте всё-таки кырӟанзэ лябытгес кӧня ке. Так, мон уз на виенэм десь. I set my brush. Masterpiece. Мон, по-моему, одӥг шудонэз но ӧй на вормы, куке чатэз учкисько и этот Майнкрафт топ. Дасты, дасты надо купить. Вашу центральную башню атакуют. Ой, зря, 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 парни. Ой-ой-ой. Плохо. Плохо то, что соослэн инвиз. Хотя милям тоже. Рики, Рики, Рики. Милям Рики гинэ шудэ. At last. Forward. I see where this goes. Так, Вардецкий, Вардецкий, кто? Вашу центральную башню атакуют. As if they could stop me. Steady grace. As expected. Ах, тӥни милям главный дэмэдж дилер. Ладно, нормально. Только вот тае вузано ини. Трек качает. Давайте золгес каром соку трек, если качает. Хоп. Эй. Ожидает вновь. Хопа. И гармонь запела. Любовь. Вот, кызьы быгатӥсько. Так, 4 секунды. 3. Пуктэ, Коля, Броневец. А солэн трекъёсыз вань? В смысле? Доту на удмуртский перевести, капец. Не только, кстати, мон дотаын шудӥсько удмуртъёс пӧлысь. Мынам знакомойёсы трос удмуртъёс, прям этот. Монэ, кстати, подсадили на доту эшъёсы удмуртъёс. Кудъёсыз ке но. И мон шудыны кутски дальше. Яратӥ мон, яратӥ. Вашу центральную башню атакуют. Удмурты топят за доту. Вышел нудный трек. Силы света укрепили свои сооружения. Вашу верхнюю башню атакуют. Ой, Пардж маке вообще урод лэсьтэ. Яратӥ мон, яратӥ. Плохо, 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 плохо. Не, ну Рики тащит. Рики красава. Центральная башня противника разрушена. Так, Хекс луиз ке, более-менее нормально луиз. Силы света укрепили свои сооружения. Вардецкий скулы. А вот Андайинг тут кымал лэсьтэ, просто БМ кутӥз и азьлань мынэ, как будто со быгатоз маке отын карыны. Ну, кытчы? Так, Рики, блин, Рики, всё, кошкиськом, кошкиськом. Уходим, уходим. Вашу верхнюю башню атакуют. Well, not arcane power. As I planned. Nothing wasted. It was always so. Кытчы со татчы, малы отчы мынӥз? Просто. Meant to be. Run all you like. Вашу верхнюю башню атакуют. Так, чат. Удмурты топят за доту, пошли гуглить трек. Илья, тон кисло-кусло, а доталэн. Ну, кӧня ке вань, да. Кисло-кусло, кин уг тоды, со рак. Типа. Ну, прикол валады, надеюсь. Тыныд кулэ хайп, вруби вебку и типа случайно вунэты кысыны. Илья красава. Дотаын. Дота. Богдан. Богдан Лисевский. А чё, мон идеальный удмурт? Ой-ой-ой, тихо. Сейчас, Витя. Пати сюръя мар-а, ну да. Бикузин кыӵе шудонэн шудэ. Вообще, эшъёсты пӧлын вань-а кинъёс ке шудо, шудо-а, уг-а, кыӵе ке шудонъёсын? Так, вардецкийёсты расставить кароно. A stroke of fate. I paint. Our enemies despair. Wails of my people fill the air. Unburden. Steady grace. Так, так, так. Эшшо Богдан Чернов Майнкрафт, Вадим Крестьянинов Доту ещё шудэ. Мон тодко дыръёсты, куке ми Кирилловен шудком вал один на один. Со шудэ вал за Леорика, ну, Бобо Ленинэз, кин ӧз вала. Со, короче, шудэ вал этатэн, Леорикен, Врайс Кинг. А мон шудӥсько вал за Рики, кудӥз ке али мынам командаын шудэ, одӥг герой. Роман Васильев. А кин это тон отправлял мыным, Богдан? Даур ТВ отправлять кариды вал этот, кызьы. Чувак кин ке шудэ тоже. Сейчас, погодите, файт милям, походу. Бабка, дай пенту, не нужны. Капец, он долго живёт. Это иллюзия. Бабка, дай пенту. Пенту дай, Аста. Да дай пенту, нам не нужны, тебе же говорят. Ой, ну что опять за аутист? Nothing wasted. Well, now. Знаете, чё мон не купил? Линзу. Fortnite, блин, тӥ маке туж трос, туннэ прям этот, оживлённый чат. Ӟечокъёс. Так, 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 милям отын кутске заварушка. Ой, да малы монэ сразу фокусят, капец. Ваньзы пуизы соку гинэ мон. Плохо, плохо, плохо. Эшшо Богдан Чернов Майнкрафт Вадим Преснян в доту шудэ. Богдан. Сайкыт инбам, сайкыт инбам. Роман Васильев танки шудэ эшшо. Коля Пронев Майнкрафт шудэ. Богдан Чернов пабг шудэ. Богдан Чернов, Богдан Чернов пабг шудэ. Пабг топ. Пабг. Мобайл или... Вот мон просто уг шудӥськы, надо скачать или не надо соосты, Королевской битваосты. Апекс вань на же кытын ке отын. Fortnite шудэ мед вань-а? А really, а Бравл Старс уксё поттыны луэ шудыса? Не, мынам комп старше меня. Школьникъёс шудо, школаям уксёзы Жишкалы но уг тырмы, Богдан. А чё за Жишка? Ой, короче, чатэз лыдӟыны кутскисько ке, сразу, короче, кыӵе ке но вот эти казусъёс, неприятностьёс луо. Это продаём. Просто в наглую али тэтчиськом и ультуем. Да верасько, Карк Ван Варден просто иллюзиями вань шудонэз этот каре, ворме. Сейчас, наверное, Паджерс тэтчоз. Тихо, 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 тихо. Маке но отын копаське ини Рики. А, шард вань. Вардъёс ӧвӧл, вот. Мар тон, Илья, гуртад ӧд берты-а, мар-а, кӧснуналэ? Ой, Шарканын али улӥсько. Куное ветлэ. Стримить тон, шуоз. Куное чортыло тӥледысты. Куке соку Шарканэ вуиды ке, так и, знаете, заскакиваете. Мон кӧня стрим включил. Кызьы ужысь бертӥсь, юон пӧрай и стримить тон кутски. Суббота кӧня ке хоть пӧй шудоно. Вот. Но кӧня ке али над дизайном, дизайном, дизайном. О, кыӵе быгатӥсько вераськыны. Кӧня ке чебергес лэсьтоно вал. Именно оформление стрима всякой штукаосты. Так, милям отын тудӥсько. Просто БКБ. Просто масса Арк Варденлы хорош. Просто номыр но карыны уг лу. Вот нырысь со ляб шудэ, бӧрысь ку трос кызьы нафармить тӥ, солы просто номыр но карыны уг лу. Противопоставить. Шаркан от слова shark. Акула, да. Шаркан от слова shark. Акулёнок я туруруру, акулёнок я туруруру. Ого, гинэ всегда раса. Давайте посоветуйте удмурт кырӟан кыӵе ке, кудзэ кылӥськемды потэ. Мон просто не подключил ещё ту самую услугу, ку треки можно заказывать. Фу. Ку трекез можно тӥлед асьтэлы пуктыны, сообщение гожтыса. Донатъёс луозы-а, уз-а, тоже уг тодӥськы пока. Нина Афонова. Только давайте без этого, как его? Без подстёбов каких-то, а то мыным эшшо тоже скинуть. Ты ща, ща, типа, музыка включу, нормально. Просто БКБ отын и всё. Ми номыр но карыны ум быгатӥське. Ну, реально, это там рабочий-то. А со магиен бьёт или нет? Со, наверно, просто базаын пуке и всё. Иллюзиеныз гинэ шудэ. Ну да, раскачался и всё. Вашу центральную башню атакуют. Силы тьмы укрепили свои сооружения. Тихо, тихо, тихо там. Вашу центральную башню атакуют. Скрытая угроза. Memory serves. Нина Афонова. Кытысь, марысь Мурӝол Андеграунд? Хе-хе-хе, классик. Мурӝол. Милям Мурӝол гулбеч шуо. Так, кызьы вань кнопкаосыз ыбылы но? Q, W, E, R, Z, X, V, B, C. Кызьы сое ваньзэ зӥбыны сразу? И умой причём. Тихо, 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 тихо. А чё меня-то, чё меня, чё меня, чё меня? Капец, 33 минуты. Туж кема шудком ини. Короче, в бэклайн прыгаем. Короче, маке зӥбылӥ, вроде пӧрмиз. Almost ready. Рашим, рашим, рашим. Погнали, погнали. Мы сейчас выиграем. Мы должны, точнее. Арка бы ещё найти. Арк чё, наверное, на базе просто стоит и всё. Я тоже так думаю. Я могу закинуть. Стоит. Просто вераны ӧй быгаты. Как увижу хекс, но у него БКБ. BKB. Там БКБ, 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 парни. Не могу. Силы света укрепили свои сооружения. Всё, они пропушили уже. Можем? Я захексю его. Сейчас, стой. А, у него линза. Всё. Просто понял. Чё у него там? Чё у него? Ты щас базу минируй. Фастом минируй, дадёт места все. Вам надо буквально меня дождаться. Я думаю, Тараску придётся взять, походу. Либо я не знаю, что, в принципе, уже брать. Типа Сатаника, что ли, можно. Я думаю, Сатаник возьму. И Тараску. Ну, Тараска тоже неплохо. Рефрешер и погнали. Хе-хе, классик. Видишь, музыка быриз, сейчас включу. Сначала улапала бой. ГБ. Гырон бетон, хексить кар шу. Яке хексить, да, хекс. Вашу центральную башню атакуют. А, келямин, скорее всего. Потому что Варден, Арк Варден, тани там чувак. Куда бы ещё? Ваша центральная башня разрушена. Так, кызьы обратно. Тани та просто кураскачанной, со кык штука соос луэ. И соосты невозможно просто. Ну всё, понятно. Всё. Спасибо, парни. GGWP. Спасибо за игру, шуоно. WP. Well played. GG, good game. Хорошая игра, значит. О, улапала бой, давайте кылзӥськом. Кстати, мон недавно кылзӥськи Амисоводлэсь туж интересной кырӟанзэ. Со нимаське «Гонопыт». Улапала бой. ГБ, да? Озьы ик гожтӥське. Оло мар кадь ӧвӧл, не то. А Ютубын со вань-а, кстати? Самой-самой удмуртъёс кылӥськом али. И то со не аудиоез. Мыным кельше шудыны. Так, пропустить. Не очень. Ну, просто урод шудӥ татын, та шудонын. Хотя по статистике ваш средний показатель на этом герое нормальный, типа, но просто чатэ учкыса и шудыса особо уг пӧрмы. Так, а кырӟан кытын? Ае. Так, давайте пока чата ждём. Кытысь марысь, блин, кытысь марысь вообще, классика, улапала бой ГБ. Хексить, короче, яке хексить-то. Яке Тол Бабай, Максим Вылегжанин, кин эшшо вань отын тӥляд Шарканын? Тол Бабай, Максим Вылегжанин, милям вань ещё этот, ну, не Шарканын прямо, Быгиын, Варсь, ну и кухня Бык-бык. Милям ещё вань столярка, кудӥз нимаське Шаркут, кудаз мон ужасько как мастер, но али пока асьмеос лэсьтӥськом. Можете заказ тылыны маке пулэсь, со не реклама, мон тӥлед просто советую. Но если честно, можете заказывать реально. Лэсьто, кызьы быгатӥ. Заказъёсыз ке луо. Так, кытысь можно удмурт кырӟанъёс нормально включить и кылзӥськыны соосты? Мон пельнянь сии. Блин. Скоро же этот Всемирный день пельняня. А мон вообще яратӥсько пельмень сиыны. Тани пельменьлы герой тупа, просто шар. Вань сыӵе герой, просто шар. И солэн нимыз ИО. ИО. Почти как ИА, просто ИО. Падж, Падж. Где Пудге? Падж. Гля, какой красивый мынам со. Ваш набор. Мыным маска, маска гинэ со вылэ усиз и всё. Ну, остэ, мар-а. Фу, кыӵе шуж. Давай просто пробуем мон сое, Богдан, ради тебя. Кызьы со вообще шудӥське. Ма собрать тылоно солы. Так. Грей Шарк не та сборка. Кутском, наверно, Роумер. Хотя нет, Аганим собрать тыны. Не то, не то. Я рудж, ты ужин. А, значит, чё, кутском солы. Оффлейн-то не прикольно, видимо. А, БКБ со, чтоб держать, но милем кулэ, наверно, Роумер. Так, основа. Основа, играю лёжа. Инициатор. Лорд. Короче, кутском, наверно, Роумер. Ма солы басьтоно вначале, ага. Шард уменьшает перезарядку, позволяет применить способность на союзника. Оп. Блинк точно и линза точно. И кутском. Ща учкы, тани та крипу етто. Оп. А, хук не прокачан. Учкы, учкы, героез просто пельняньлы ачиз похожий но. Просто пельмень ходячий. Туда так туда. Тип того. Так, просто пробуем. Кыӵе тычкаез талэн, сейчас добить крипа. О, 67. Нормально так-то. Эх, хорошая идея, слушай. Зацените мой крюк с правой. Наверное, смерть это ко мне. Блин, увесистый тычкаез. Яра мыным. Какой симпатичный фарш. На кусочки. Добил. Создаём вражеского героя. И ща попробуем, рефрешим. Сейчас сделаем. Учкы, со татын сылэ, мон али блинканусь. Татчы, оп. А, со включённый луыны кулэ. Лёгким праздник. Отличная заточка. Первая кровь. У меня. Так, давайте. Кытысь можно удмурт кырӟанъёс шедьтыны и включить сое? Может, просто Яндексе набить? Удмурт кырӟан. Кырӟанъёс, удмурт кырӟанъёс слушать бесплатно. Удмуртские песни. Скачать удмуртские бесплатно. Слушать. Туж зол луоз. Сори. Мон озьы уг меды вал карыны. Просто на всю громкость мынам пельёсы шузимо вал. Наверно, тазьы нормально луоз. Ӧд-а кышкалэ? Нина Афонова гожтэ. Ладно, ладно. А ми со вот Нина. Нина Афонова. Нина Афонова слушать бесплатно? Гонопыд толалтэ ӧвӧл кезьыт. Я! Ту, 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 ту. Скачать все песни. Монэ не забанят со, кылзӥськи ке али. Женсовет. Чё? А, янгыша, тани вань маке. Ой, вите, вите, выльысь зол, выльысь зол. Так, Тамакаре. Временно блокирует часть любого урона, наносимого владельцу способность. Также пассивно даёт дополнительную силу за каждого убитого или погибшего поблизости вражеского героя. Эффект накапливается с начала игры, но герой получит силу только после изучения этой способности. Ага. А, типа, погодь, погодь. Если ми тае включаем, то милям силамы тросгес луэ. Сила со здоровье, если что, шудон. Ну и не только. Так, вот. Единица за уровень. Сила. 3 единицы урона, бонус основного атрибута, 702 здоровья и 3,5 его восстановления. Защита, броня 2. Физическая защита, скорость атаки, урон. Тыры-тыры-тыры, но мазы на ӧй вал. Туннэ Дота только, мон уг тодӥськы, если честно. Если надости кариське, мон мыно мукет шудыны. Ӵуказе кӧня ке, ӵуказе, надеюсь, тоже луоз. Можете ӵуказе пырыны, ӵуказе эскертом. Кыӵе ке клипъёсты учкыны, может. Правда, мон уг тодӥськы, кызьы YouTube ужа, типа, монэ заблокируют или нет, если мон чужой американский клипез, допустим, учкыны кутски ке, или просто русскийзэ ке, мыным не кинут, ничего, страйков отын, типа, нельзя вообще. Хотя мынам аудитория тоже бадӟым ӧвӧл особо. О, господи, Богдан. Мон думал, реально качай. Мон уг кылы, если честно. Кылзӥськыса. Чырткем, чырткемесь ваньдылы, кин пыриз выльысь. Вот. Так, удмурт кырӟанъёс, Геннадий Бекманов, кылзӥськом-а? Алина Антоноваез, Ерпечкаос. Давайте пуктэ плюс, Геннадий Бекманов. Вика Шоркина, Анна Плотникова, Николай Анисимов и Марина Галичанина, Иван Котельников, Валентина Пудова, Анна Плотникова. Кинэ кылзӥськом? А, Миса Уот. Давай попробуем. Только пельёстэ ӧз пытсалэ нырысь, а то, может, выльысь туж зол шудыны. Блин, американец. На английском гожтӥ. А, Миса Уот. Татын трос кырӟанъёсыз. Правда, записез малы ке урод. И ваньмыз сыӵе татын. Шуг-нат шуг султӥ, азбаре потӥ. Учы пилэсь куара. В принципе, пельёс пытсам. Йыр копак висе, мон куче васе. Блин, мон та кырӟанэз тодӥсько кӧня дыр прослушал в детстве, вообще фиг. Любой телефонысь просто кылӥсько сое. Ой, ческыт. Тау, тау ваньдылы. Ческыт. Ладно, давайте маке ӝуатом. Мукет кырӟанзэ. Бӧрысь кылзӥськом. Простить каре, сиськем потэ вал туж зол. Кыӵе ке кырӟан ӝуатом и следующую катку. Коть кӧня бергаты, так, уг вошкы. Уд воляты трос сэрегоизэз. Даур ортчиз. Да, оригиналэз, согласен, лучше. Ӧз эмъя дыр яратонэз. Ой, простить каре но, сиськем потэ вообще. Монэ уд вунэты, уд вунэ. Мон вунэтон понна ӧй вал. Ӧдъяд ке но, уд быгат. Тынад мон кадьёсыд ӧй вал. Почти перепеч. Груша, кызьы удмурт сямен. Асьме куспын быдэс арез. Вот улмо тодко, а груша кызьы? Кин вал азьло ноку уд... Так, шудонэз шедьты. Следующий поиске. Тон мон понна вормоськод ӝож. Монэ уд вунэты, уд вунэ. Мон вунэтон понна ӧй вал. Какая задержка на трансляции? Ӧдъяд ке но, уд быгат. Если честно, уг тодӥськы. Примерно, наверно, 5 секунд. Остэ, Инмаре, что за кырӟан мон. Блин, уг быгатӥськы трос сыӵе кылзӥськыны. Монэ сейчас вырубит просто. Мон куке гуртын улӥсько, а мынам песяй, ну, бабушке, получается, бабае ӝуатэ вал ялан и кылзӥське соосты, и мон ялан умме учко вал со кырӟанэз, со выллем мотивен. Так. В итоге али умой кылзӥськыны уг быгатӥськы. Мынам, короче, потэ шаман, шаман, шаман кытын но. Ой, вард, вард, вард басьтыны. Лапала бой можно. Так, походу, около 7 секунд. Ну да, где-то так, наверное. Мон потому что чатэз учкисько сразу. Кызьы со задержкаез тоже учконо, ладно, ӵуказе дыр луиз ке, ӵуказе парикмахерское ветлоно, кӧня ке йырме тупатоно, а то оброс вообще невозможно учкыны. Так, давай, ӝогак. Уллапала бой. Мон вунэ тон понна ӧй вал, ӧдъяд ке но. Так, а малы не копируется? Блин, монэ али отын пиос жугозы ини, тышкалозы ини. То, что малы тон, типа, сейчас ӝогак ӝуатом. Яра бере. О. Битва начинается. Улон кофейняысь, кстати, мон могу основателен лэсьтыны. Ну куда, куда, пар? Чуваки монэ али туж уз яраты мынам. О, ща. Шудон покров да вообще. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Мон вань кырӟанъёссэ почти тодӥсько, Богдан. Просто пак шудэ, а ми, короче. Ничего, ничего. Ничего, ничего. Стой там. Фарми, фарми. Фарми, фарми. Блин, малы мон чатэ вераськисько голосовой, если мон вообще номазы но кылӥсько кырӟан сэрен. Мон кырӟа. Стикосъёс кутоно. Просто невозможно, Зевс. Да надоели просто, один за одним скиллы кастуют и всё. Капец, ми вардъёс пуктӥм, конечно. Тихо, тихо. Замансил, как боженька. Молодец, пак. Ой, ща шудом покров, бере, бере, яра, яра. О, кстати, мон та кырӟанзэ ӧй на кылзӥськы. А, кылзӥськы, «Шундыкарын» гинэ. Но кытчы мынны, я бен котькытчы, 5 час но ӝыны, я ойдо ӵок вуимы ни, но кытчы мынны. Кытын, кстати, со записываешь тон? Гуртад или электроникаын? Лемлет буёл олад-а, лемлет шунды пуксён. Тынад потэ Канары, нош ми гурт сьӧры мыном. Удмуртия сямо мон, кезьыт но кышнотэм. Короче, знаете, чё мон лэсьто? Нош ачид кошкид монэм. Тӥр толэзь пиштэ, я мар та луиське. Кибермотор катартон, ойдо эктыны мыном. Кизили пиштэ-а, мар-а, мон тонэн али Инмар кадь, я эн вера, оло мар. Пак вообще ма турттэ, мон уг валаськы. Тыр толэзь пиштэ-а, мар-а, луисько мон оло мар кадь. Туж чебер мотор катартон, ойдо эктыны мыном. Кизили пиштэ-а, мар-а, мон тонэн али Инмар кадь, я эн вера, оло мар, но кыӵе мар на яратон. Тихо, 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 тихо. Лымшор шоссе кузя солэн потэ, потэ отчы, уго пушказ варсен вина. Нош некытчы мыны, ваньзы мыно оло кытчы. Ӧвӧл со шуг-секыт, уго тон сокем на. Вот, блин, ай, просто. Ой, урод, урод, урод лэсьтӥ. Тынад потэ Канары, нош ми гурт сьӧры мыном. Удмуртия сямо мон, кезьыт но кышнотэм. Тонэ ваньзэ ӧтё вал, нош ачид. Да-да-да, кытын кырӟанъёссэ гожтӥськод. Имеется в виду, имеется в виду не саму мелодию, а это, ну, валад, короче, кырӟандэ, кырӟамдэ. Враг ушёл сверху. Тихо, тихо. Укноиськы потыса, тэлез ми кутыломы, но милемыз нокинлэн уз пӧрмы дугдытыны. Мед светофор ӝуа, инспектор ГИБДД, тон чиндэ ворса вал но ӟыгыртӥз ал монэ. Лемлет буёл улад-а, лемлет шунды пуксён? Тынад потэ Канары, нош ми гурт сьӧры мыном. Удмуртия сямо мон, кезьыт но кышнотэм. Тонэ ваньзэ ӧтё вал, нош ачид кошкид монэн. Тыр толэзь пиштэ-а, мар-а, луисько мон оло мар кадь. Туж чебер мотор катартон, ойдо эктыны мыном. Кизили пиштэ-а, мар-а, мон тонэн али Инмар кадь, я эн вера, оло мар, но кыӵе мар на яратон. Тыр толэзь пиштэ-а, мар-а, луисько мон оло мар кадь. Туж чебер мотор катартон, ойдо эктыны мыном. Кизили пиштэ-а, мар-а, мон тонэн али Инмар кадь, я эн вера, оло мар, но кыӵе мар на яратон. Тут можно. Арьян, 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 я. Ула пала би, ула пала бой, ваньмыз туж умой, щи, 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 ю, ю, ю. Опа! Музыкаез кайфовый, да? И куда? Куда ты? Кстати, кин тодэ, что за кырӟан американской версиез? Сало было. Не мог помочь. Ома шуэ просто. Этот, мон уг кылӥськы. Кырӟан качает просто. Тихо, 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 тихо. Вот этого не надо. Ой-ой-ой-ой, плохо, плохо. Хотел, поняли, забайтить, татчы, татчы, короче, татчы тупсалзы, мон змейки бы поставил, сразу вышки снести карысал. Но пожадничал, витьы, витьы, витьы до конца. В итоге вот. Вот сейчас ведь мама звонит. Кӧня ке это, отлучусь. Щеточкиме поныса, вань эшъёсме чортыса, мон мынӥсько кырӟаса, яратоно шур пала, нош чиляло тулкымъёс, серекъяло вань нылъёс, тылскем азьын кырӟанъёс, шулдыр шудэ гитара. Чебер эктэ нылаш, мыным кельше та пляж, ми лэсьтӥськом таш-таш, та шур доры вояж, мед шуалоз егит дырмы, мед кырӟалоз та сюлэммы, гужем уг яра мӧзмыны, ойдо милемын пыласькыны. Ойдо милемын пыласькыны. Одӥг, кык, одӥг, кык, мон татын. Мыным, наверно, репорт тӥни тазьы. Жалоба тӥни тазьы мыным, то, что мон озьы отлучаюсь. Кыӵе трос чибинъёс, монэ сиё, сиё соос, мон кесясько ни соос, юрттэм. Блин, silence. Али крезьгур лэзём, та омырен кузём, выль ӟардонэз адӟом, кык час гинэ изём. Мед быдэс ар луысал та гужем, мон нош уг тубысал та вуж выжез, сэре отысь вуэ мон тэтчысал, кыӵе шудо соку мон луысал, шудо мон луысал. Нош ик та пӧсьтолэзе мон потӥсько нуназе, шунды мыным нош вазе, шутэтскыны тон ветлы, мыным кельше та инкуазь, мон эктыны туннэ дась. Музыкады, кстати, кыӵе шудо. А, окей, сейчас, сейчас, сейчас. Одӥг, кык. Кытын со шудэ вал? Это реклама Йота. Остэ, Инмаре. Рекламенной. Так, ладно. Тазьы гинэ кылзӥськом. Шудом. кӧня ке без музыки. Как изволишь. Ай-яй. Али нормально кылӥське? Веди меня, и я пойду за тобой. Не, надо музыку всё-таки, да. Центральная башня противника разрушена. Слушаюсь. Да. Как прикажут тени. Исполню в точности. Монэ Магнус контролит. Ма мыным кароно? Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Музыку. Пожалуйста, без рекламы. Осьтэ, Инмаре. Каллен, каллен, каллен. Аганчик вань. Давай собере мукет шудон. Давай, давай, ладно. Надо вести кариз ини, да? Дота. И монэ, монэ. Давай мукет шудонэн. Али ваньмыз нормально кылӥське. И микрофон, и звук более-менее. Или микрофонэз кӧня ке всё-таки добавить. Тани тазьы, допустим. Умой луоз. Кӧня ке микрофонзэ но шудоно на этот. Так, плохо сделали. Знаете, почему плохо? Милям угокмы, то есть ми раз-два кутӥм. Раз-раз, эт, кызьы хекс туда-сюда пуктӥм. И со бӧрсьы милем кошконо ӝогак, ватсконо. Потому что милемдысты Пудж сразу сиыны кутске. Ай, блин, не успел. Нейтральный предметъёс, блин, ӧвӧл. Ну, кыӵе но. Так, так, убрать. Кин отын шедиз, кин но? Некр ма отын каре вал со? Жирная. Ну куда, ну? Эн, эн, эн. Блин. И выкупа нет, ничего нет. Шонер пияш. Неважно, кытын тон, али Пурга яке Алнаш, йоу. Самой чебер нылаш. Кыӵе пияш? Шонер. Кин ӧвӧл соглаш, татчы. По одному. Но вань гараж, ваньмыз шонер пияш. Шонер пияш, а ну-ка чай татчы. Тон городской луид-а, мар, эн вера ӟуч сямен. Милям озьы уг яра, а ну-ка шонер сыл. Но кариськы рос-прос, дак тон татысь ӧвӧл. Невозможно шудыны, куке стримить тӥськод. Кызьы вообще сое мукетъёсыз стримить тӥ. Так, а Майнкрафтэн тӥ кызьы шудӥськоды, кстати? Давайте. Просто интересно, если тӥлед со тема. Да малы со кулэ, кырӟалоз ке, кырӟалоз. Учке, пиос кыӵе отын сыло ческыт нылъёс. Оло соос доры, может, мар ке пӧрмоз. А ну-ка, быръелэ, кин кыӵе нылашен эктоз. Соос пияшъёсын, опа, пападос. Али адӟом, эшъёс, кин кинэ золгес жугоз. Али адӟом, эшъёс, кин кинэ золгес жугоз. Шонер пияшъёс, шонер пияшъёс, шонер пияш, шонер пияш. Неважно, кытын тон, али Пурга яке Алнаш. Али рефреш кулэ, рефреш, рефреш. Самой чебер нылаш, шонер пияш. Шонер пияш, гуртын пияш ке тон, соку ваньмыз шонер. Ӟучпи, кечпи ӧвӧл, тон но ӧвӧл бигер. Спортивной костюмен, огшоры сапеген. Нылъёс доры ветлӥськод ӥсь планета мотикен. Куке быдэс нунал. Так, мыным интересно, щас, погодите. Нормально, просто музыкадэ калемгес давай собере. Так, это, блин, мынам команда выльысь кошке ини, мон лыдӟиськисько. Мыным интересно. Неважно, кытын тон, али Пурга яке Алнаш, ведь тон Шарканын. Соглас. Можем PUBG. Опа. Шонер пияш, шонер пияш, шонер пияш, шонер пияш. Неважно, кытын тон, али Пурга яке Алнаш. Шонер пияш вӧзын котьку самой чебер нылаш. Шонер пияш. Шонер пияш, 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 шонер пияш. Шонер пияш. Шонер пияш, шонер пияш. Неважно, кытын тон, али Пурга яке Алнаш. Шонер пияш вӧзын котьку самой чебер нылаш. Шонер пияш, шонер пияш. А ну-ка, вера, кин монэн али ӧвӧл соглаш. Удмурт пияш, со кужым но антураж. Вань машина, но вань гараж. Ваньмыз шонер пияш, шонер пияш. А ну-ка, чай татчы, тон городской луид-а, мар, эн вера ӟуч сямен. Милям озьы уг яра, а ну-ка, шонер сыл. Но кариськы рос-прос, дак тон татысь ӧвӧл. Кутскемын вет варбос, агай понна со дась, шугиськыны куаш, куаш. Неважно, кытын со луоз, Можга яке Кумаш. Та пияшлэн эшез АК-47 калаш. Удмурт пияш ке тон, тон шонер пияш, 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 шонер пияш. шонер пияш. Белка, можем Паджа забрать? Он один. Но не, недалеко уже. Ойдо, братан, юом, туннэ ведь удмурт пати, отын кырӟа вал кыӵе ке но улапал, кстати. Кстати, вераськыса прикольногес шудыны. Олле соос доры, может, мар ке пӧрмоз, а ну-ка, быръелэ, кин кыӵе нылашен эктоз. Соос пияшъёсын, опа, пападос. Али адӟом, эшъёсы, кин кинэ золгес жугоз. Али адӟом, эшъёс, кин кинэ золгес жугоз. Шонер пияшъёс, шонер пияшъёс. Нам надо влететь, и чтобы монэ не этот, не засекли. Спортивной костюме, огшорыса пегер. Нылъёс доры ветлӥсько тӥсь планета мотикен. Куке быдэс нунал ужад бусыын, колхозын. Куке тон бордысьтыд потэ, со бензин зын. Куке вӧзад пуке чалмыт самой чебер нылаш. Соку гинэ тон валаськод, шонер пияш, шонер пияш. Надо первому хекс, другого держать. Так, кин но монэ отын контролить эн быгатэ. Значит, сайленсер. Сало сётӥз ке, всё. Магнус. И Падж монэ сие сразу. Ма, мон басьтӥ. Кыӵе коньдонэ пыриз ваньмыз. Как изволишь. Как так, кин ветлэ просто нет. Дымбыр-дамбыр, сёт мыным your number. Эктэ лумбыр-ламбыр, чисто мон понна. Дымбыр-дамбыр, сёт мыным your number. Тани сумбыр-самбыр, нош вуоз ӵукна. Дымбыр-дамбыр, сёт мыным your number. Эктэ лумбыр-ламбыр, чисто мон понна. Дымбыр-дамбыр, сёт мыным your number. Тани сумбыр-самбыр, нош вуоз ӵукна. На! Мукет шудӥсьёсын вераськисько. Да, да, да. Ну, нырысьсэ озьы эскертӥ. Вроде нормально пӧрме. Мырдэм-мырдэм султӥ, кылли койка вылын. Юг-юг луиз ни урамын, ваньмыз йырын шукин. Гань-гань юи мон чай, но радио лэзи. Отын нош ик выль иворъёс, типа озьы-тазьы. Гань-гань, пань-пань. Да блин, просто. Ой. Да, нырысьсэ вераськисько мукет чувакъёсын. Хорош, парни, хорош. Короче, мыным тодкодӥ-ма кулэ БКБшка. Просто так, мынам кин умой шудэ. Вивер, Вивер. Ма солэн бичамын? Рефреш. Ваньмыз вань. Можете кто-то вверх толкнуть? А, ну ладно, внизу, внизу, нормально. Я отдохну. Мон мыным your number. Эх ты, лумбыр-ламбыр, чисто мон понна. Дымбыр-тамбыр. Так, так, так. Мыным your number. Тани сумбыр-самбыр, нош вуоз ӵукна. Башня противника разрушена. Можем чё-то? Бегу, бегу, парни. Ой-ой-ой-ой. Вивер, можешь со мной? Я змей хотя бы поставлю. Или чё? Ладно, не буду. Знаете, чё не хватает? Форс стаффа вроде бы. А, нет, всё хватает. Ой, зачем я форс стафф купил? Вот эта штука уже есть, надо продать. БКБшку взять. Ой-ой-ой, плохо. Белка можем? Белка можем? А, все меня хотят, все меня. Блин, просто. А! БКБ вал, малы ӧй мынӥ сое. Капец, али келям ке со понна, расстроюсь. Просто ваньмы отдались. Нырысь тани татын. Кин но, Вивер подставился, бӧрысь монэ кутӥзы татын. Мон думал, ӝогак куто, ну, больше просто нокызьы шудыны вал. Огзэ кутско, монэ сразу мукетыз жугыны кутске, и сое нокин но со уг быгаты вормыны. Шыд кубыстае, е, ха, е. О, учке, монэ возьмато. Такс, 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 такс. Ини мынам статэ. Просто ӝуатӥ стрим, ну, толон последний тоже. Толон же шудӥ мон тае, да, толон. Не очень пӧрмиз. Поражение, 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 победа, победа, поражение, победа, поражение, победа. О, татын у нас вообще горд, горд. Поражение. Мон татын Выль геройёс со каркало. Но зато татын победа, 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 поражение, победа, победа. Да. Так, мукет шудонэ мынӥськом. Малы планктон? Малы планктон? Туж забавная история отын. О, а малы чатэ выльысь мынам уг возьматы? Так. Пару сек. Пару сек. Пару сек. Опа. Али нормально, надеюсь, луиз. Чат. Малы планктон, значит. Потому что ку монэ дотэн тодматӥзы эшъёсы. Мон только Иже лыктӥ вал и просто, кызьы, дышетски тани, гуртэ бертӥськод, типа сиён пӧраськод да мар да, и сиён пӧрам бӧрсьы, урок бӧрсьы уд же кутскиськы сразу. Давайте в доту, пе, шудом. Ну, вот, со компаниын, короче, шудыло кемалась. Мон сыӵе, чё за шудон? Интересно. А бӧрысь мон тодӥ, что киберспорт сыӵе вань, и турниръёс ортчо. И соос тоже, кстати, одӥг турнирын участвовать каризы. И вот соослэн вал, короче, отын Спанч Боб, Патрик, Сэнди, мистер Крабс, отын, короче, целый Бикини Боттом, считай, что. И давай, пе, тон планктон луод, типа, больше ӧвӧл ни этот вариантъёс. Давай, типа, и озьы ик кылиз планктон. Сквидвард кудӥз ке вал, али но шудылэ на. Спанч Боб тоже шудылэ на. И ми сыӵе, типа, туса вал. Бикини Боттом целый, и каждыйзылэн аваз вал этот. Тӧдьы этот, короче. Ну, короче, валады. Ма, ладно, давайте кӧня ке бызьылом со интересной шудонын мукетаз. Щас, щас. Кыӵе юанъёсты вань на ай? Need for Speed. Кстати, мон али уг тодӥськы. Опа. А малы чатэ мынам вылетать каре? Что за? Так, ой, вал прикол. Тунсыко Need for Speed, Mortal Kombat, Most Wanted. Да блин, мынам соос не скачанные. Ну, сыӵе потэ ке, можно скачать. Малы чатэ мынам не прогружает опять? Кыӵе ке но проблема. Так, свойства. Чтобы ютубын адске, а именно трансляциын со чат уг адскы. Пару сек. Люби свой город и просто мечтай. Для нас Ижевск — сокровище ЮНЕСКО. Верь в свои силы и Богдан, таиз тоже тынад кырӟанэд? Улопал обой. А, да. Йоу. Короче, мон уг валаськы проблемазэ малы. Солнце Ижевска светит всем нам, и ветер зовёт нас только вперёд, и звёзды падают к нашим ногам. Молодёжь — это мысли высоких полёт, море эмоций, танцев и песен, крылья цветы над нами парят. Валай. Каждый из нас счастлив и весел. Город Ижевск, мы любим тебя! Надеюсь, валай. Бум! Сапёр, калькулятор, озьы, гимн молодёжи Ижевска. Мон куке тае учкылӥ вал вроде бы. Клип но вал вроде, или тон кытын ке выступать карид вал таин. Выступать карид, да. Так, давайте, короче, музыкаез кысом али. И шудом кӧня ке этот, кызьы нимаське, метро. Или вообще вань интересной шудон. Инди-игра. Индюшка. Индюшатина со. Со нимаське Inside. Playdead сое лэсьтӥзы как раз таки со шудон. Сейчас. Сейчас просто адӟоды. Отын графикаез поинтереснее, Limbo же мынам вал. Так и мон сое не доредактировал, отын туж трос часъёсыз шудэмын. Мон сое прошёл. Вот. Inside. Ох, вот, туж, туж зол, туж зол. Настройки. О, мышкаен татын управлять карыны луэ. Давай где-то на вот так вот. Настроить отын асьтэлы громкостез. Графика, да, вроде нормально. Яркость. Назад. Назад. Загрузить давайте. С самого начала, удмурт кылын, а бӧрысь мон тае нарежу. Сейчас кутсконзэ удмурт сямен кутском. Кызьы мон сое лэсьтӥсько. Чырткемесь, гажано эшъёс. Тӥленды Илья Эдыгаров, но ми кутскиськом шудыны Playdead Inside, то есть студия Playdead Inside нимо шудонэн. Со туж тупа Лимболы. Вот. Создательёсыз соос ик. И татын маиз интересной. Уже Лимбоын кадь чёрно-белой графикаез ӧвӧл. Вот. 3D-шной и атмосфераез кыӵе ке вообще, inside как переводится, внутри. То есть кыӵе ке но переживаниос луозы и сюжеткез интересной, маиз ке но татын происходит, короче. Вот. Соин ик пуктэ лайкъёс и учке та шудонэз прохожденизэ. Так, ми Лимбоын кадь ик сайкаськом нюлэскын. Адӟиськоды, пияш ни сыӵе, оп-оп, тэтчан быгатэ. И мынӥськом азьлань. Чортэлэ эшъёстэс, кстати, мон стримить карылӥсько, вот. Ссылкаез луоз улӥын. Нет, кстати, ссылкаез уз луы улӥын, просто Ютубе подпишитесь, и тӥледлы оповещение вуоз. Галочка пуктӥды ке отын. То, что трансляция кутскиз ке. Вот, али ми как раз тани ки стримын пукком, тани чат адӟиськоды тӥ, удмурт. И вераськиськом всякой разной шудонъёс сярысь. Так, кстати, как насчёт хорроров? Ой, блин, хорроръёсты вообще уг яратӥськы, чувак. Если только туж зол потӥз ке тӥляд, соку шат. Но хорроръёсты мон вообще ненавижу. Мон же этот, улам лэзё. Просто. Кыӵе ке ныл кадь кесяськыны кутскоз же. А, фу. Особенно скримеръёс, наушникъёс сётӥзы ке, всё. Как Little Nightmares, ага. Dead Inside. Dead Inside. Да, шудон вань сыӵе. Dead Inside. Так, шудон вань сыӵе. Да, Little Nightmares. Тодӥсько мон со шудонэз. Просто али, видишь, из-за того, что санкциос и шудонъёс пытсамын, басьтыны уг луы соосты официально, а через пиратку мон уг тодӥськы. Можно шедьтыны сое и бӧрсьсэ луоз-а тазьы типа стримить карыны и выкладывать. А пукты ссылкаез на экран прямо, кстати. Какую ссылку? Блин, отын кема сое лэсьтоно. Просто, ладно, бӧрысь стримъёсы ссылкаез пукто. Ойдолэ азьлань. Кстати, музыкаез умой-а кылӥське, тэтчамез? А, YouTube каналы. Нет, музыкаез тэтчамез умой-а кылӥське? По звуку. Опа! Адӟиськоды, милям татын уже кыӵе ке машинаос, катакомбаос. И, короче, татын кыӵе ке но эксперимент мынэ соослэн, поняли, да? Верало то, что мон ӟуч кылын тае гожтыны кутски вал ини. Соин кӧнязэ ке мон тодӥсько. Катакомбаос, но сюжеткез интересной. Не то что сюжеткез, а ма происходит вообще. И графикез, самое главное, сыӵе зерносын, зернистой. Опа. Адӟиськоды, чувачокъёс. Вообще. Опа. Опа, опа, ватскиськом. Шыпыт, малы мон шыпыт вераськисько. Маскаосын кыӵе ке дяденькаос ветло просто, кыӵе ке катакомбаос. Всё, ортчизы, мынӥськом дальше. Азьлане, то есть. YouTube каналы просто мон Даур ТВ-ын запись транслировать каро, сэрей тимет адямиос тодозы вал, кытчы подписаться. Ладно, бӧрысь лэсьтом. Кстати, как этот ик можно взаимодействовать с предметами. Лимбоын кадь ик. Вот давайте сюжетказы тӥ мыным бӧрысь вералоды. Машина адямиосын вал. Соосты кытчы ке нуо тӥни, да? Мон али тэтчо. Пуныос. Везде кыӵе ке но слежка. Чё происходит? Мынӥськом азьлань. Особо кема вераськыса ум улэ. Мыном азьлань. Опа! Пау! Тэтчим, тати мон тодӥсько, та штукаез кутоно. Вылам уз луы дыр. А. Так, куштӥськом. Тэтчиськом. Малы, опа, фонарикен адӟиськоды-а? Сыло отын. Так. Оп, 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 оп. Давай, ӝоггес. Ӝоггес. Ӝог, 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 пот. Бызьса, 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 бызьса. Тэтчы. О! О! Вот видишь, уже хоррор. Просто. Фух. YouTube каналы, а кужмыз уг быры-а, мар-а персонажлэн? Пока уг, но монэ в любой момент могут сиыны, ещё маке на, короче, со выллем. Тропики кыӵе ке вуим. Вот малы соос монэ адӟизы и малы соослы Монэ кутэмзы потэ. Мынӥськом азьлань. Так, вот. По звуку нормально тӥлед? Как бы шудонэз кылӥське, пунылэсь утэмзэс тӥ кылӥды. Нормально кадь по звуку. Всё, соку азьлань мынӥськом. Валамон. Эксперимент. Тӥни со чувакъёс маскен монэ уйылыны кутско собере. Ватскисько. Ой! Да ну. За что? Пичи пиналлэс. Пичи пиналлэс. Бызьыса, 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 бызьыса. О, он придумал. Ватскиськом. Мед кошкоз со машина просто. Ма мон созьы кари. Давайте ми как будто кыӵе ке удмурт пияш та. Воргорон. Фу, не воргорон, пияш. Малпалом солы ним. Кыӵе ке. Олёш? Может, Олёш? Или Сандыр? Кирилл. Ага. Мотоблок тани. Опа, опа. Ну нет, Кирилл-то кузь. Ну, таиз сыӵе кузь ӧвӧл. Опа. Паримон. Паримон. Кстати, татын вставка пуктоно. Паримон. И али эктыны кутско со. Паримон, Паримон, Паримон. Опа, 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 опа. Мон бӧрсьы зафигачу музыкен. О, Паримон, улон. Сцена вылын уло палабой. Ваньзэ вунэтыса. Эх ты, берга. Опа. Тӧча. Ту, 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 ту. Ладно, давайте азьлань. Со пияш эктоника. Open Air бере сайказ нимаське. Да, и малы сое преследуют. Шарканы, фу, ну. А! Очень жёсткий шудон. А качество видео мыгес уг луы карыны? Уг тодӥськы, тынад интернетэд сое зависит. В смысле, на 1080 же можно пуктыны? На Full HD. Так. Стопэ, выльысь чатын маке не то. Мон уг валаськы, ма соин луэ. Щас, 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 буквально пару сек. Экран вылын со не засвечивается просто. А чё с качеством? Вообще урод луиз, что ли? Возможно, со из-за интернет-соединения. Малы мынам чатэ слетает? Не, записез мон не веду, мынам со трансляция как бы сразу. Ну, надеюсь, обен отын луоз записез. Кудӥз ке кылёз Ютубе. Мон учко на ай бӧрысь. Именно шудонзэ. Что с чатом? Ребята. Интернет мынам умой, выше 144 уг луы карыны. Номыр уг адӟиськы. Али. Эскертэ, пожалуйста. Так, и кытын сое воштоно? Ютубын, наверно. Настройки трансляции. Не, татын. Умой-а луиз? Юлиан. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, чырткемесь. Ладно. Кыӵе вань качествоез, бӧрысь соку отредачим умойгес. Так. Ми Open Air-ысь пияшка пегӟиськом. Сайкам нюлэскын. И монэ интересно, малы соос кутыны монэ выро. Может, просто шудонэз не тянет. Блин, со всех сторон. Вау. Да что происходит? Висьыса мынӥськом. Так, али тэтчоно, тэтчы. Мудичок. Так, со кыле, татын машина, отчы ум потке. Со кошке, ми. Пегӟы, пегӟы, пегӟы. Пегӟы, пияшка, уд сутылэ, уд сутылэ. Ахаха, ха-ха-ха. О, тихо, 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 тихо. Ыбыло, ыбыло. Блин, пуныос. Пуныос, пуныос. Ӝог, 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 ӝог. Эй! Фу. О-о-о. Фу. Можно шокчыны. Приложениысь пуктӥсько. Ага. Вань кыӵе штука татын. Ӵуже тотъёс вань. Ӵуж провод. Отын секретикъёсыз вань. Мон сое разгадалку ӟуч сямен тае мыны кутски. Но эмоциос, кудъёссэ али испытывать карисько, со зэмос. Потому что со пуныос надо идти каро. Татын тани таӵе штукаос вань, и соосты можно взаимодействовать карыны. И отысь мае ке но отключать кариськод, короче. Да блин, с чатом чё-то не то. Тӥ чат шоры уд но учкиське, наверно. Давайте мон сое просто окто соку. Бӧрысь тупато ини. Просто надо вести кариз ини со. Сейчас. Без чата пока. Просто шудонзэ но тазьы записывать каром, чатсэ ум учке. Мон как бы адӟисько со чатэз. Таиз прикольный шудон, кельше, плюс приложение пуктӥсько. Ну, соку тае ортчиськом, да? Получается. Не то что Дота. Ну, Дота, да, кӧня ке валано. Татын-то сюжеткаез. Вот мыным сыӵе сюжеткаен шудонъёс туж зол ярало. Ӝоггес, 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 ӝоггес. Шокчоно. Заман, заман, заман. Тӥ мыным валэктэлэ это, если мон ӧй ке вала, мазы ке. Блин! Блин! Чатэ засмотрелся. Всё, парни, давайте серьёзно. Чатэ уг учкиськы, шудӥсько. Туж интересно. Татын мон зымисько и просто уяса мынӥсько. Опа. Надеюсь, татчы уз пиштэ. Типа, ӧз адӟы соос монэ. У, шузиос. Толыктэмесь. Вообще лякытэн кошки. Изи. Чуваки. Та мар шудон? У, калык кытысь со мында луиз? Маскараева. Кулӥз кизь. О, парсьёс адӟиськоды, а? И соос трупъёс, та, кстати, кышкемыт. Ну, та хоррор выллем. Паримон улэ пай. Кирилл, о, улэ пай. Та, этот, Сандыр, Сандыр агай. Фу. Не агай, Сандыр пияш. Сайказ нюлэскын, опен-эйрысь кошке. И сое малы ке но маскаен этот, уйыло чувачокъёс. Опа. Забортӥ, заборез тодма. Опа, пульсмисько. Деревенской забор, кукурузное поле. Мынӥськом. Мынӥськом, мынӥськом. Татын, кстати, тани секреткаез вань. Сое как бы усьтӥськод ке, шудонэз дальше уд ни мыны. Мон сое мукет стримерлэсь адӟи вал. Ну, даже не стримерлэсь, а типа этот, учки вал кӧня ке. И татын со штукаез усьтӥськод ке, дальше шудыны бесполезно. Как будто бы. Кызьы мон тодко. Но ми мыном азьлань, потому что интересно же шудонэз. Паримон улэ пай, Кирилл Сандырович Паримонов. Со мар кариз дыр Эктоникаын собере, тодом, мар понна со Шаркан полиция утча. Да не только полиция, азьланяз тӥ просто офигеете, мар луоз. Просто. Йырды шузимоз. Мон ачим до конца уг на ай валаськы. Малы, малы, ладно, уг мадиськы, не буду спойлерить. Чип-чипу-чипу-чипу. Чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип. Адӟиськоды-а сое? Ферма. Буа, фу, блин, юрӟым луиз дак. Сомында парсьёс отын. Так, тэтчиськом, значит. Опа, Человек-паук. Оп, азьлань, азьлань, берлань. И опа, можно вал не раскачиваться сомында кема. Так, Илья, Илья Маскара тон так-то. Маскара со в смысле? Кызьы, типа, смешной или кыӵе? Так, Ягвайдур ферма. Уг тодӥськы. Так, милям вань рычаг кыӵе ке. Мынӥськом азьлань, ещё маиз вань. И больше номыриз ӧвӧл. Кыӵе ке но вань штуковина. Комбайн кыӵе ке но. Так, и ма вань? Рычаг. Кудӥз заводе со комбайнэз. А если трос пол кыскан ке? А, со заводиськиз. И ма со каре? Ладно. Так, Ягвайдур ферма, ага. Ой, кышкай, чуть ведь ӧз усьы. Комбайнёр изе дыр. Да. Да реально кыӵе ке open-air-ысь чувак кошке. Короче, этот, опа, чипос, айдате сьӧрам. Короче, open-air-ысь кошке, ферма доры вуэ. Всё. Так, чипос, лыктэ дорам. Али учке соосты просто комбо. Так. А кызьы тӥледысты? А малы уг кутскы? Так, а ма кароно? Так. Народ, мар удивиськы? Так, мынӥськом азьлань и ӝуатӥськом тае. Тӥ поняли, ма кароно? Мыноно татчы. Короче, и чипосты комбайнэ как бы мыным вӧсь али ӧз луы. И природа охраны животных маке ӧз шу мыным, но мыным придётся ӝуатыны комбайнэз и соосты отчы. А, соос лулоесь, всё нормально соку. Мынӥськом дальше. Донгиськом турын. Оп. Сандыр агай. Сандыр, Сандыр. Опа, оп, Сандыр, Сандыр, Сандыр. Так. Дак суббота ук, о, суббота. Пукиськом, кайфуем, шудӥськом. Вообще. Ӵуж провод адӟиськом ми, отын секретикез вань. Блин, али секретиксэ тӥ адӟиды ке, просто парсез. Прыжок веры, Assassin's Creed, кин тодэ. Опа. Парсез вылэ только. Фу, фу, адӟиськоды-а? Номыръёс. Фу. Короче, татын секретикез вань. А. Фу, блин, номыръёс. Тихо, тихо, тихо. Тубиськом татчы, значит. И татын. И татын. Тӥ, кстати, пичи дыръяды фермаостӥ бызьылӥды-а? Ми пичи дыръямы вообще яратӥськом вал фермаостӥ бызьылыны. Короче, можно кызьы ке. Заборзэ тӥям татын. Как истинной пинал. И пырны отчы. И тӥ али офигеете. Татын парсьёс. Лулоесь, но со скелетъёс кадь. Адӟиськоды-а тӥ соосты? Ага. Жуть. Кӧня градус кезьыт. Гулять кезьыт. Удмурт кылзэ вунэтӥд шуа, Таня. Кӧня градус кехыт. 10 градус гинэ, 9. Так, и татын секретикез вроде бы. Тихо, тихо, тихо. Шыпыт, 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 шыпыт. Шыпыт, шыпыт. Тубиськом. Одӥг, кык. Свиной грипп. Ма, как так, Илья? Остэ, Инмар. Ща, ща, будет всё, парни. Эшъёс. Ща, ща, ваньмыз луоз. Учке, али тэтчиськом. Оп. Кутскиськом. И выльысь тэтчиськом. И всё. Тае ишкалтӥськом, чтобы экспериментсэс прекратить. Ох. Да мон Человек-паук. Адями паук, адями чонари. Вот именно шуныт, свиной грипп. Ладно, мынӥськом азьлань. Дискотека. Не да. Тэтчыса ӧй вутты. Адӟиськоды-а, номыръёс просто. Фу. Мынӥськом азьлань. Чонари мурт, чонари мурт, да. Мынӥськом. Фу. Блин, там вообще кыед. Ох, кыед, кыед, силос, зын сразу йыре лыктэ. Усёд, Илья? Мон уси ини, мынӥськом азьлань. Осто, Инмар. А, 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 а! Бызьса, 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 бызьса. Кытчы дальше, кытчы? Перепрыгну. О, нифига. Озьы но можно. Опа. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Так. А, а, а. Стоп, стоп, стоп. Фу. Фу. Ванды сое. О, силоз, силозын кайф. Фу. Так. Тӥ следите за событием, как бы кызьы развивается, ми сикын вал. Так, чувак, чувак, тон мыным кулэ. Татын вань гуртын потэсь адямиос, татын фул зын кыед. Татын, по-моему, ваньзы деревнyaысь, если чё. Следите за событиями. Ми нюлэскын сайка. Нюлэскысь ми мынӥм. Опа, адямиосын. Мон, кажется, мон шедьтӥ ещё кин этот ОПНР-ысь калыксэ на. А, тон селысь. Мон ещё ОПНР-ысь чувачокъёсты шедьтӥ на. Опа, тусысь кошкизы и малы ке татын. Опа, загадка. Кызьы сое лэсьтоно? Так. Так. Соослэн кужымзы уг окмы. Господи. Малы сыӵе стример тупой? А, во. Всё. Тихо, тихо. Давайте. ОПНР-ской бригада. Содрогатель. О! Пияшез адӟиськоды, а? Татчы кулэ вставка. Кытын этот. Билли Джин. Майкл Джексон, короче. Оп, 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 мышлань. Оп, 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 оп. Так. Кызьы татысь басьтӥськоно. Мынӥськом азьлань. О, силос, фу, зын кыед, мон селоысь, кытысь тӥ таӵе вань тунсыко адямиос? Мон Шарканысь ачим. Ну, то есть мон Гондырвай гуртысь ачим. А мукетъёсызлэсь можешь юаськыны, Пичи Пургала. Тон парсез отын улошо эн кары, мар-а. Блин. Мон удмурт кылэз уг валаськы, чуваки. Улошо эн кары тон. Кытчы озьы присобачило. Ӟечбур, Пичи Пурга. Пичи Пурга, кыӵе ни ай. Так. Мынӥськом азьлань. Короче, ферма вал. Дальше кыӵе ке завод кутске. Вот именно что завод. О, вот этот кадр хороший. Смотрим. Учкиськом азьлане. Шунды. Чай юэм потэ, кофе. Опа, шунды потӥз. А прикольно рисовке, согласитесь. Чебересь лэсьтэмын. Именно рисовкаез, мрачная атмосфера сыӵе. Улошо, абон мар, нош мон Алнашысь. Мар со улошо? О, учке, очередь сылэ. Мон тодко, кытчы со очередь. Соос ваньзы ТикТок снимать карыны мыно. ТикТок хаус. Или этот, вот кызьы али заверно. Дасесь-а? Соос мыно Всемирный, фу, кызьы со нимаське? Пельнянь фестэ. Сиськемзы потэ, пельнянь сиемзы. Пау, кыӵе шутка. Так, зашла, не зашла. Опа, милям вань каталка, кудӥз ке чипез со каре. Кнопка вань, со кнопкаез зӥбыны луэ. Оп. Уг лу. Валай. Алнаш черкем, Алнашысь шуныт тӧл. Мынам сузэръёсы отысь. Сузэр же со сестра старшая. Так. Мынӥськом азьлань. Пока номырез но ӧвӧл вроде бы. Всё, лякытэн ортчиське. Завод, опять катакомбы кыӵе ке. Кыӵе ке не катакомбаос со даже, а капсулаос. Вот, капсулаос. О, стройка. Реально заводэ вуиськом. Опа! Доска. По-моему, шестидесяткаос. 60 на... Сколько татын, малпаськоды? На 3 метра? Нет. Ну да, где-то 3 метра. Кстати, лэсьтӥсько сразу реклама. Кин уг тоды, мон столяркаын ужасько. И настоятельно тӥледлы рекомендую заказывать маке столярной изделиосты мынэсьтым. Всё. Реклама кошкиз, мынӥськом азьлань. Ӝутком куб доски. Блин, неправильно пуктӥ. Где-то, наверное, тазьы. Ӝутӥськом. Мынӥськом. Тэтчиськом. Мар интересноез мадиськиськоды? Лэзиськом. Берыктӥськом до конца. Ӝутӥськом. Наверно, ну ладно, кельтом тазьы, эскертом. Бизьыса, бизьыса мынӥськом. Алнашысь, опа. Шуныт тӧл. Мон тонэ возьмасько. И али та сейфез мон отчы кушто. Ладно. Валай. Ух, ух, ух. Тихо, тихо, тихо. Короче, вылысь ӧвӧл усьылоно особо. А пичи расстояниысь можно. Сузэр со младшая, а старший кызьы. Мар со уло шуо, да, действительно, мар со уло шуо. О, Алнаш палъёс милемлы мусо но дуно. Вот, мыным тоже Алнаш яра. Хотя мон особо трос отӥ калгеме ӧвӧл, но яра. Вообще, тӥляд отын сыӵе, ку мынӥськоды отӥ, Алнаше, сыӵе возьёс, воще. Милям обычно сик, сик, сик везде. Ижкарысь, допустим, лыктӥськод Шаркан пала, везде сик гинэ и гурезьёс. А отын сыӵе простор, ой, чеберисто. Вӧл, вӧл паськыт колхоз бусыосмы, табере кыед зын уз поты ни. Старшая со апай. Вот мынам двоюродной апайёсы как раз таки Алнашын. Оп, усьтӥськом, пыриськом татчы. Секретик. Чиктӥськом, мынӥськом азьлане. Всё, али спидран кутске, учке, али мон одӥг ошибка но уг лэсьты, сразу ваньзэ ортчо. Дасесь-а? Дасесь-а тӥ? О, Господи, тон уд кулы, ӧд кулы-а? Ой, Аня. О, кытчы ке гугӟай. Так, загадка. Одӥг чувачок вань. А, мон валай. Короче, сое ӝуатоно. Только кызьы. Ну-ка. Басьтӥська, басьтӥська, дась. Таиз ма каре? Так, ӧй вал-а? Опа. И соосты али султытоно кызьы ке. Так. Так, басьтӥськы. Пытсано. Опа. Блин, неправильно, неправильно. Если тазьы карком ке, со али стена дорын получается. Али усьтоно. Да? Усьтӥськом. И али мыныны кулэ тон татчы, а со потыны кулэ. А, мон дурачок, мон валай. То есть мон не дурачок, мон визьмо. Визьмо мон. Али мынком до конца. И соос нормально тупатскозы. И мынӥськом, и султӥськом. Изи. Кызьы шуиське американ кылын. Ой, Юлия, тон вералод ни. Ой, господи, тон ӧд кулы-а? Что? Загуглите. Маиныз яра. Мон тодӥсько, мар со улошо. Мар со улошо? Илья, бон кӧня арес тыныд? Арес, ну и мар со улошо? Мыным трос арес ни. Улошо мерин. Кастрат. Валамон. Мерин. Сразу кырӟан кыӵе ке мерин сярысь онь. Мыным 25 арес почти. 24 мыным. О, нюлэскысь ми вуиськом Ижкаре. О, как раз таки. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, валамон. Молодец, пять. Пукси интыяд, малорик. Так, адӟиськоды-а? Очередь. KFC, наверное. Или не, не, пельнянь дуре, пельнянь дуре очередь. А, нет, ТикТок снимать тон у нас. О, ТикТок, ТикТок снимать кароно, ӝоггес. Так. Тэтчим, кутским. Васькиськом улэ. Кызьы кутскиз. Секрет. Опа. Тубиськом. Малори, кстати, эшъёс, учкелэ Даур ТВ интернет-телеканалэз. Ой-ой-ой-ой-ой. Учкелэ Даур ТВ-ез. Может, соку мон тазьы уг усьылы. Советую, кстати, тоже учкыны Даур ТВ-ез. Мыным соос как бы не проплачивали. Номыр, мон просто рекомендую. Действительно сое. Опа. Так. Плохо, плохо, плохо. Нет, хорошо. Умой, умой. Ӟучен но, удмуртчен но вераськисько. Найс. Ещё американский. Вообще. Гуд. Нош мон иське старушка ини. В смысле, а тыныд кӧня? Ну, знаешь, нылъёс этот шуо. Нылъёсты, то есть. Ты как вино, чем старше, тем оно вкуснее, насыщеннее. Тӥ адӟиськоды-а со TikTok хаусэ мыно шуса? Ма соос туртто, зомбиос? Так, юан тӥледлы таӵе. Удмуртъёс люкаськизы бере татчы мон дорам. Кызьы зомби удмурт кылын? Придумать каре. А мон пока усьтыны выро. Ладно, тэром ни лэсь. ТГ. Зомби удмурт кылын кызьы луоз? Блин. Васькиськом. Сисьмем мурт. Да, кстати, умой вариант. Ой, ой, ой. Кӧня ке ву юоно. Ой, ческыт дак вуэз. Так, сисьмем муртъёс. Значит. Воу-воу-воу-воу-воу. Адӟиськоды? Хуа. Зомби. А мыным просто интересно, если мон али султӥ ке, татчы ма луоз? Мон валай тонэ, валай. Значит, татчы ум султылэ. Просто интересно вал, мар луоз. А малы мыным тае ӝуатоно? А, ласэз уг усьтӥськы. Так, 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 быстро, быстро, быстро. На одном дыхании. Тихо, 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 тихо. Блин. Вот соос киборгъёс. 28 тырмоз ини. Да, нормально. Так, тихо. О, ӝоггес, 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 ӝоггес. О, о, о. Так, мон ӧй вала, ма кароно. Так. Всё, серьёзно, не отвлекайте, всё. Шыпыт. Так, мынӥськом, значит, татчы. Султӥськом, со уг адӟы. Мынӥськом дальше. Азьлане. Извиняюсь. Султӥм. Так, ма кароно? А, милем вазьгес тартоно просто, наверно. Не, со туж уг ужа. А, ӧз кутскы сразу. Скоро Христослэн аресэз луоз ни. Илья, маскара ик тон. Маскара. Маскара. Со же не маскарад, кызьы Риоын проходит. Маскара со смешной. Ну, шумпотӥсько, если эмоциос кыӵе ке доставить карисько ке. Тӥлед. Тыныд-а бен шуоно ке. Так. Резко вырӟиськом. Кутскы. А кызьы? Кызьы? Ма можно придумать карыны? Ну, тае точно ӝуатоно. Так, всё, тихо. Парни, эшъёс, всё, шыпыт. Илья малпаськыны кутске. Со как будто ӝог ветлэ, бӧрысь дугдэ. Ну, наверно, просто вазьгес вырӟоно. Давайте. О! Не, вазьгес ӧвӧл вырӟоно, чуваки. Опа, блин. Так, мынӥськом, мынӥськом, мынӥськом. Ма кытчы бен тон пыддэ поттӥськод эше? Так. Оп! Шыпыт, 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 шыпыт. Шыпыт, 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 шыпыт. Вроде. Кызьы? Эскертом вазьгес реально потыны. Чуть-чуть хотя бы. Вот али. Мон уг валаськы. Может, ӝуатоно, кысоно сое? А, мон дурак! Мон валай. То есть мон визьмо. Мон валай. Нырысь тае усьтоно, чтобы дыр отчы медам выры шуыса. И али на вообще таких легках потом сое. Ӝуатӥськом. Значится, мынӥськом. Главное, али йӧтоно ӧвӧл. Оп. Опля. Мы в дамках. Всё. Мар то шып кариськид. Потому что сосредоточиться кариськоно. Тубиськом вылэ. Азьлань мынӥськом. Азьлань. Мон со каре вал. Чайка. Адӟид-а, до сих пор кытчы ке со адямиос мыно на. Вопрос, соосты же нюлэскысь вайизы. Нюлэскын машина вал, сылэ вал. Со адямиос со же отын. Оп-оп-оп, каллен, каллен, пияшка. Сандыр агай. Сандыр. Калленгес. Кытчы? Вочкы! О-о. Походу, мон тоже тиктоке шеди. Шыпыт. Воу. Притворяемся сисьмем муртэн. Шыпыт, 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 шыпыт. А малы мон шорам гинэ камера учке? Мын, мукетъёссэ учкы. Тихо, тихо. Блин. Каллен. О, адӟиськоды-а, маскаосын адямиос. Так, тэтчоно луоз, и мар ке соос гожъяло. Прикиньте. Кыӵе ке богатыйёс, видимо, со. Тихо, тихо. Тэтчим. Азьлань, азьлань. Так. Вообще, маке напомнил игру в кальмара. Так, сояз берыктоно луоз. Так, берыктӥм, берыктӥм, валамон. О! Блин! Ваньзэ почти ортчи. Малы ке мон малпай, короче, Ну, короче, ладно, всё. Шипы. Сосредоточились. Блин, табере ваньзэ ортчоно. Сейчас мон чатэз лыдӟо. Просто та моментэз ортчем потэ ини. Так, татын, значит, кык пол. И али дугдӥськом. Номыр ум каре. И мынӥськом азьлань. А со камера вообще кема учкыса улоз. Ещё музыкаез сыӵе но. Пуны, пуны, пуны. Шыпыт-шыпыт пуны. Тузик, Шарик, Бобик. Шыпыт-шыпыт. О! Пуны, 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 пуны. В смысле, а ма кароно? Кытчы тэтчоно? Фу, ну ладно, хоть созэ ӧвӧл ортчоно. Так. Давайте просто каллен мыноно, озьы ик соос кадь ик эскертом. Мар луоз. Да в смысле? Всё нормально, ваньмыз умой. О! Офигеть. А в смысле? Ма кароно тӥлед? Ну, ладно. Пегӟом просто. Фонариксэ ӝуатӥз ке, короче, даём этот. По газам. А, татын пуны вообще реагирует туж зол. Ой, ладно. Короче, мон азьлане мыно. Давай пока. Кошкиськом, здорово, чуваки. Да тон пуны надоел. И кытчы тон мынӥськод? Блин, ну, потому что тӥ монэ отвлекать кариськоды. Сейчас, ӝогак. Чат лыдӟо. На паузу. Так, зомби. Зынмем адями. Илья Маскара, Эктор Маскара, зомби, удмурт кылын берыктыса улоз маскара, со томошо зомби кулэм мурт, ха-ха-ха, зомби кулэмысь улоз, кулэмысь султэм мурт, может, кызьы ке трупъёсын взаимодействовать кулэ, зынмем адями, зомби, зынмем адями, нормально, зомби, Илья, мар то шып кариськид, мар уд вераськиськы, шузи визьмо пог. Джулианна, тон кытысь та стримерез шедьтӥд? Да, кстати. А кызьы тон случайно наткнулась? Случайно? В рекомендованных потӥз шуыны мар. Прикольно. Сами вы, Джулианна. Озьы гожтэмын ук тынад, Даур ТВ кызьы нимыд. Даур ТВ, со интернет, молодёжный общественный телеканал, кудзэ можно учкыны и приятно проводить время. Юлианна вообще. Юлианна? Юлианна. Ма татын полным ходом знакомство мынэ. Фамилия ТВ. О, сори, валай. А что за зомбиос отӥ ветло? Кыӵе ке вот этот, это вообще заблокировать надо. Тузик, Илья, капец, спам, Илья, стримад даже спам но потэ ни. Фу, капец ли. Короче, модераторъёс скоро пуктоно луоз ини дыр. Если калык набираться кариськиз ке, кинэ ке чорто. Вот. Потому что спам со вообще нежелательная штука. Ты сразу банить тоно. Да, вообще капец. Ищи сайт. Запрещёнка. Хостинг мар-а. Ладно. Азьланьтӥськом. Кин татын но кидэз ӝутэ, плюс пуктэ. Оп, мон туннэ пӧяло, и всё. Ма, блин. Ма со сыӵе ӝог ветлэ? Потому что тӥ отвлекать кариськоды монэ. Да, да. Татчы мынӥм ке, со милемдысты кутоз. Надеюсь, со татчы тэтче. Да? Давай, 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 татчы лык. Татчы, татчы, татчы! Мынком, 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 мынком. Ну можешь тон ӝоггес ветлыны, тэтчы. О. А, уд учкы. Тани, тани мон, тани. Ну, ойдо. И чё, и чё? Ха-ха. Ойдо, тусики, ойдо, ойдо, ойдо. Фу. О, татчы пуктоно этот. Майкл Джексонлэсь музыказэ. Billie Jean, that's my love. Ты-ты-ты-та. Ты-ты, I in the world. Лунная походка ки назвал. Так, ладно, султы. Коробка точно кулэ луоз, наверно. Ну да. Опа. Ой, блин, коробка. Так, Богдан татын, Даур татын, пись-пись, Илья пичи мурт кадь, шудыса пукиськод ук. И ма, пукисько ке. Мыным по кайфу. Пукисько ке. Так. Илья, кызьы гулять уд потӥськы нылашед кытын? А берлогес пото. Просто уж бӧрсьы жадин. Мон шутэтскисько тазьы. Так. Опять. В смысле опять? Опять запрещёнка кызьы ке потӥз. Спам, то есть. Так. Султӥськом татчы, тэтчиськом, тэтчиськом татчы. О, милям коробкаын ещё одӥг чувачок вань. И табере ми куинь чувачокъёсын управлять кариськом. Татчы, татчы, татчы. Что? А, валай, валай, валай. Султӥськом татчы. Со басьтэ. И али понӥськом. Соиз местаез улэ. Вот тазьы. Привет, Едыгарыч. О, Юлька, привет. Дмитрий Дмитриевич, привет. О, новые гости. Одногруппница со. Со удмурт кылын уг вала. Соин ӟуч сямен можете вераськыны. А мон... Опа, не то. Так, тихо, тихо. Что за заводын рабочийёс кышкатскизы да, кстати. Всё, начальникъёслы жаловаться кариськыны нуизы. Умзячокъёс. Усьтӥськом. Тэтчиськом. Фу, вуи тэтчыны. Найс. Секретъёссэ кемалась ум утчало. Давайте, может, берлань ветлом, может, маиз ке но вань. Номырзэ ӧвӧл. Калык прёт, да. Да, вообще туннэ тямыс адями ни. Да мы старые. Да не старые. У нас тут удмуртская туса. Зовите друзей. Так. Ладно, мон дальше шудо, тӥ вераське. Если чё, мон чатэ куддыр учкылӥсько. Так, просто дальше мыныны уг луы. Мон уг валаськы, по крайней мере. Просто со чук татчы. Значит, реально берлань мыныны. Или зымса мае ке кутоно. Но мон трос уг быгаты, задыхаться кариське ини тӥни. Фу. Удмуртско-русская туса, Богдан, сам-то как думаешь? А, понял. Понял, принял. Не зря татын гордэн со суредамын. Так, ӝог туб, ӝог туб. Пируэтъёс лэсьтэ на уякуз. Ми деревняын тазьы ик уяськом. Кыӵе ке доска кутэмын просто. И уяськод по кайфу вообще. Быдэс нунал можно вал пурдын валяться кариськыны. Илья, ми так ӧм валалэ, кытын тынад кышноед. Мынам кышное ӧвӧл. Вот, соин ик мон шудса пукисько. Мон. Опа. Кышно кулэ вылэм. Едигарыч, а ты ничего, на Твиче ты тоже стримил или нет? Пока ещё нет. Но, надеюсь, в будущем и будет такое. Донаты, не знаю, настраивать, не настраивать. Пока не вижу смысла. Надо аудиторию набирать. Так. Ща, видите. Кышно утчаны потом. Ну, можно куке соку потыны но. Али пока шудко. Так. Ну-ка, кышноос. И ма, мон сое усьтӥ. Ӧй вала. Так. Чё, когда в Ижевск? Малы Ижын уд улӥськы, Илья? Донаты кулэ. Донатить тӥ, что ли, Богдан? А прикол-то, мон уг быгатӥськы вуысь отчы тэтчыны. Чё, когда в Ижевск? Как смогу, так сразу. Сейчас пока нет. С работы не пустят. Много работы. Фу. Всё, чаты учкыса, Юля куное чортыны малпад ке шат. Ну ладно, эскерто. Озвучказэ лэсьтом на. Ой, конечно же. Ой, конечно же. Так, тӥ, Анна и Юлианна, ог-огдэсты тодӥськоды, видимо, да? Туж умой. Что-то йыр не соображает, тӥни ма карыны вообще. Кыӵе ке простой по-любому загадкаез. Так, малы ке но отын ведь второй ярусэз вань. Так, не то, не то, не то. Опа, адӟиды-а? То есть, ми тае зӥбим ке али, со лэчкоз, ми татчы мынӥськом. И, надеюсь, али со усьтӥськоз. Фу, сыӵе лякыт вылэм но. Да ещё этот. Так, малы ке но милям чемодан татын. Ой, кулон потэ, видимо. Кыӵе спам. Так, малы мынам гинэ потэ? Кыӵе спам? Чё за спам? Так, али выльысь ӝуатӥськом вуэз. О, всё, уже, короче, йыр умой уг соображать тӥни. Тэтчим. Тубиськом. Мынӥськом. Тубиськом, мынӥськом. Эй, тубиськом, мынӥськом. Эй, тубиськом, мынӥськом. Тубиськом, мынӥськом. Музыкальная пауза вал со. Так, татын выльысь тыл. Кыӵе ке колёса. Битбокс здание. А, е. Блин, туж кема лэзьыны вырисько, уг вуы дыр. С нами не скучно, наверное. Да нет, конечно. Мон рад каждому знакомству. Вот тон пырид, кӧня ке учкид, шумпотӥд, слушай, Вася, мон шумпотӥ. Адямиос вераськизы тонэныд, ваньзы довольны. Всё. Кызьы кулэ лэсьтӥд. Только отвлекать карид, правда, и мон уси. Соиз уже. Да, мон шумпотӥсько, пыриды шуыса. Так. Прикиньте, соосты загрузили в поезд, со чувакъёсты. Да кытчы тон мынӥськод? Мон кулэ усьтыны. Уг вуиськы, уг вуиськы. Ма кароно, ма кароно. Просто. Татӥ просто вазьгес вырӟе, а отӥ наоборот. И кутсконо та палысеныз. Кутском и вылэ. Просто поездэн со адямиосты нуэ. Кутскы, кутскы и ӝут, ӝут, ӝут. Фуф. На таком легке просто мон сое ортчи. Вот видишь, Илья, мы тебе аудиторию поднимаем. Эх, сюлмы усид, Илья. А персонажед... Да в смысле усид? А персонажед неограниченное количество жизней, да? Ну, вроде бы да. Типа пока загадкаез ӧд тоды. Илья, спой песню. Не, уже поздно. Уг ни кырӟы. Да, походу. Сколько будет длиться твой стрим? А кӧня дыр ни? Илья, really, кырӟа, кырӟандэ, биба, мон удмурт. Придумал бы удмурт GTA. Это не я должен придумывать. Мон не разработчик. Хотя можно и сыӵе но стримъёс нуыны. Вань милям одӥг программист. Чортыны куное. Тӥ соин вераськоды. Хотя сыӵе, наверно, подкаст выллем отын мынэ Даур ТВ-ын, да ведь. Опа. Давайте стрим кӧня. Ну, кӧня ке шудом на и всё. Туннэлы. До 30 минут, наверное. GTA Ижевскын вал кадь куке но, да? Офигеть. Придумали бы. Придумали бы, написано, читай внимательнее. Придумали бы, написано, читай внимательнее. Ладно, ческыт ӧй вотэс. Ладно, Богдан, тау стриме пырамед понна. Ческыт ӧй вотэс. Больше 3 часа уже длится твой стрим. Ну да, отын ещё больше вань, 4 час. Давай, Богдан, ӟеч, удачи. Так. Сейчас кыӵе ке локацие вуом и дальше дугдо. Просто чатэз лыдӟыса особо вот это не вникаешь. Мар происходит татын шудонын. Так. Мынӥськом азьлань. Азьлань мынӥськом. Воу-воу-воу-воу. Пуныос сисько. Душ бызе. Или со душ ӧвӧл. Ой, звукъёсыз вообще уг ярало так-то. Опять пуныос. Опять сточные воды, канавы. Сейчас черепашки-ниндзя потозы. Не, всё, монэ вырубает ини. Ну. Всё, всё, всё. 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 Давай. Заманим сое, вуэ али. Вот, тэтчод-а тон? О, тэтчиз, нифига. Има, има. Так, а табере мон пегӟын вуо солэсь. Мне кажется, сое заманить кароно вал гораздо кыдёке. А, вуи, ладно. А! Каллен, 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 каллен. Мон та палаз. Сейчас витиськом, витиськом соосты. Мед соос татӥ лыктозы. Так. Да кыскы тон сое. Ну, интересно, ма сыӵе кылӥське туж зол со пал стеназ. Ой, ть, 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 ть. Тут там, да, тапалась. Блин, вообще маке громко отын кылӥське. Фу, туж зол кылӥське. Давай ещё огзэ на. Ах, уг вуы, уг вуы. Тэтчы, тэтчы. Блин. Ёпой. Лемон подписалась, так что эфирез точка тау бадӟым на К16. Ёпой, Илья, видеостэ учком табере. Знаменитый Илья или Кореец. Илья Кореец, кытчы шуиз? В смысле? Кореец, ёпой, со кудӥз мынэ. Вали. Тыныд тау бадӟым, тӥлед тау. Надеюсь, тӥлед яраз, и бӧрысь учкылоды на мукет видосъёсты, ми мукет но записьёс лэсьтылом. Ой-ой-ой, со палаз ик тэтчылоно, потому что со ёпой куноос. Короче, татчы лыкто соос, ми тэтчиськом. Валады, да? Смыслзэ. Чего? Ми тэтчиськом. Но со палаз маке туж зол. Кыӵе ке, короче, отбойный молоток кадь кылӥське. Прямо это свая лэсьто как будто бы. Цех сыӵе. Так, давай, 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 пыр, пыр, пыр отчы. Ой, хорош, ой, хорош, Сандыр, просто. Дьячок тон сыӵе, просто. Мон уг тодӥськы. А вот мон дьячок ӧвӧл. Ай, дяденька, кытчы учкод тон? Можешь ведь тон... Ма кытчы тон, остэ бен, пу! Аня, мар уд изиськы на? Так, вот, али дьячок. Так, мынӥськом азьлань. Тэтчиськом. Отын кыӵе ке чувачок. Ватскиськом пока просто. Кстати, маке верасько соос. О, здорово, Сергей, Сергей, здорово, шуэ со. Адя, пуксём татчы, вераськом кӧня ке тонэныд. Так, мыным толон кышное гожтӥз. Озьы тазьы, пе, йырме сииз, шуэ дыр отын со. Скалъёстэ, пе, уд эскериськы. Вот. Соин ик мон туннэ татын пуко, дурак, кино учкыса кӧня ке. Юом, может, шуэ со. Сергей. А ми каллен татчы мыном. И кызьы мон валасько, следующий этапез со луоз именно связанной ву улын, потому что ми соослэсь скоммуниздили машиназэс водной, и соин шудоно луоз дальше. Кстати, рисовкаез просто чебересь. Блин, кельше дак вообще. Озьы ик шудэм потэ ни. Эшшо золгес. О. А действиен ма карыны луэ? Опа, случайно. Ладно. Эшъёс. Кӧня ке кыл верано. Тау бадӟым, кин учкиз та стримез. Тау чатлы, тау мыным, тау ваньзылы. Вот. Подписываться кариське каналъёсам, Телеграм, Контакте, Ютубе, пуктэ, кызьы со нимаське, жильы, колокол влепите. И тау бадӟым учкиды стримез шуыса. Таин, наверно, стрим быроз ни. И берло пумиськытозь. Мон не прощаюсь, а шуисько до пока. До пока, до пока. Вот. Всё, ӟеч.